Yabo machoge burabu imeye kaunti ya Kisii elitharane Josephat Hamisi. Mbiamono murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururekeranu egati abamenyi ko rwase bunge ya Bonchari kaunti ya Kisii nigo baorokirie okwegena kwabo kuwekeranirwa amaunchuriro nabigo amagendero ase ebungeyo arene ko rwase umubunge wensemeyo Dr. Charles Onchoke korengana barabo nigo batayiruna nigo bakoreto gochora kurukuya na nigo bayigenete buna barayi bali babete bagochora na barayabaya barachi wekerania chira cyabo murikeito Ndemo Steven oroboti urwase ubwime. Ebunge ya Bonchari nige bwatechi wodinye bugyaku mwekurauna Ishmael Omuongo bwa ODM bumaliba ward ekurauna Dismas Tirisa OKNC bumorenda ward ekurauna John Ombati Amona Riana ekurauna Victor Ombasa korengana n'abamenyi bebungeye nigo bagete kura bwancheri bonde bwensi botaiyo kerengori muna bumaliba twakoreto bochorio buya twachote omwemse yuko ku Dismas Tirisa. We are expecting as an youth na chato konye because kuikato konye egeretorore future kulingana rende no MCA yetu achorete Dismas Nsombi MCA yoito ntu amachorete buya no yorengo atarenga bube kutatiga rende twabwite ngatiga tomachorene asengencho ri orweta orambira orora tumete bire bitatu anyare gotokorera na twaroche ngoyi tiga tokorera ebi atigaire egere tonyare ko kore change anene mono ntware gojora muntu kurengana ne kiama ntutware gojora omuntu kurengana muna turojara tokorere gasi kiagara twabere tokojora kurengana ne kiama twajora omuntu ogenda pia okoba ntutwarigeretie kiama gerindo rigereti bikoro bya muntu lakini wikera bono twakorete gento kenkamne change tokajora kiro muntu kurengana muna twarojara taso tokorere gasi karora ngonchoke nyanyare kinteke kugesuguma ikogera abandi bamaya barakore amaya lakini bono tokaranga oyonchoke netiga soime nerakora amaya gwetani nabandi nigo babwato kwegena somo jumbe Charles Onchoke bwe kiama kya United Progressive Alliance UPA oyubayegenete na imokereri Bonchari oikekerengo kende kya igoro moraye Onchoke omwampio ito otakonyo tobwatisi egere tosachi boda chesa ke chia twa dabi tosoe egere kosenji tokonyo gochimo twabatumire gasi batokorera change tokora no MCA twachorete ga Dismas Tirisa Nsombi nera ndo expected atoroseri umariba ward chibara toroseri tonyora maje ebisi mato kunyerema abangina bechiro babekeruta yagaiga akore biashara erango yabene no korra magenero akiretwe kokonabaro neri bebirogo anyalire goikaranigu nabachore asechi ward chia Bonchari abo muntu omuya taranga ward getenero ya mwakete chikure chikapa igoro nini slong as tochora tomurai inaro yo twins nabumariwe yebono goikara bona bumariwe yetoreiga ebintu nebinge bitigeire enchera oyorora turigereria arore nyegitari twara mariogo arore chinjire chiga mache nale bato promise tibale goja gotubekera batubekere twachorete kurugoro pakanse echenji twatagete tokore tonyore viongozi birebia biko chikokonyo mwana inje utari kwenyara nori okwenyara ko reporter ya Ndizi TV Elietariane.